สวัสดีครับ Good afternoon, good evening, everybody. Today we are back with episode 83 of World Unification Talk. Okay, you can see clearly. Right. กลับมาพบกันวันนี้เป็นตอนที่ 83 กับรายการคุยเฟื่องเรื่องรวมโลกนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ 9 มกราคมลืมแก้เดือน ในไตเติ้ลนี่มันผิดนะเนี่ยวันที่ 9 เมษายนนะครับ 2566มีเวลาประมาณ 16-17 น.ช้าไปนิดนึง Okay, today is Sunday 9 April 2023. We are back with episode 83 of World Unification Talk. Today our topics are creative society in the USA presidential election and Elon Musk in World Government Summit 2023 and also some brief discussion about Thailand election 2023 วันนี้นะครับหัวข้อประเด็นที่เราจะมาพูดกันก็เป็นเรื่องมีอยู่3เรื่องใหญ่ๆนะครับก็คือตัวแทนเรื่องแรกเป็นเรื่องของตัวแทนของกลุ่มสังคมสร้างสรรค์นะครับที่จะประกาศจะลงชิงชัยในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับในครั้งต่อไปคือปี 2024 ปีหน้านี่แหละครับแล้วก็เรื่องของคุณอีลอน มัสก์ที่กล่าวให้สัมภาษณ์ในการประชุมสุดยอดรัฐบาลโลกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ว่ากันสักนิดว่าการเลือกตั้งส.ส.ในไทยเราจะมีวิธีช่วยให้เกิดการรวมโลกจากการเลือกตั้งส.ส.นี้ได้อย่างไรนะครับวันนี้ก็พบกับผมผู้ประสานงานชมรมรวมโลกกงจักรใจดีนะครับลืมโชว์ข้างล่าง วันนี้เราอยู่กันที่ไหนเราอยู่กันที่ไหน Where are we We are at ควบคุมยากเหลือเกินรบไพ่ให้ผมขยายจอหน่อยได้ไหมแต่วันนี้เราใช้โปรแกรม Camera 5 Live นะครับปั๊มเราอยู่กันที่ศาลารวมโลกนะครับที่เราเคยจัด World Unification Forum ไปเมื่อวันที่6 มีนา 2023 ที่ผ่านมานะครับ World Unification Forum the previous one เสวนารวมโลกโอเคใส่หมวกดีกว่าเพื่อให้ไม่เป็นที่รบกวนสายตาของท่านเท่าไหร่เนาะนี่หมวกผู้ประสานงานชมรมรวมโลกนะครับหัวเรื่องที่เราเคยพูดไปคราวนั้นทำไงจะเป็นสุขทุกขณะโอ้โหจะทำได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวพูดไปวันนี้ก็จะลืมเป็นสุขซะละมาว่ากันดีกว่าตอนที่83รายการคุยเฟื่องเรื่องรวมโลกของเรานะครับวันนี้ย่อตัวผมนิดหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะมาว่ากันเรื่องแรกก็คือเรื่องของ Creative Society ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับมีประเด็นที่น่าสนใจในคำพูดของคุณร็อบบี้เวลส์นะครับที่เขาไปพูดในการหาเสียงเขาเตรียมตัวที่จะลงเลือกตั้งนะครับเรามาดูกันนี่ประเด็นที่ผมจะพูดใช่ไหมเรื่องแรกนะครับนี่ผมจะบอกว่านี่คุณร็อบบี้เวลนะครับคุณร็อบบี้เวลส์ประกาศเป็นตัวแทนของกลุ่มสังคมสร้างสรรค์ลงชิงชัยในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐครั้งถัดไปคือในปีหน้า 2024 นี้นะครับเราเคยแนะนำ Creative Society หรือกลุ่มสังคมสร้างสรรค์ไปแล้วนะแล้วก็เคยมีตัวแทนของกลุ่มนี้มาร่วมงานคุยเฟื่องเครื่องรวมโลกด้วยคือคุณโอเลนา
นะครับแล้วผมก็มีเพื่อนอยู่ในกลุ่มนี้หลายคนแต่ตอนนี้ผมไม่ได้ช่วยงานเขาจริงจังนะครับผมขอถอนตัวออกมานะแต่ว่าก็รับอะไรนะรับข่าวคราวของเขานะครับติดตามข่าวคราวของเขาอยู่เลยFor the first topic Mr. Robbie will be a representative of Creative Society. This is an organization that's try to kind of have a mission to unify the world by making the whole world become a creative society. That's in their format. That the power belong to people. You can get understand more about this group by listening to the speech of Mr. Robbie Wells in this election. Okay, I will play the video for you. But before going there, I want to talk about some interesting points in his speech. That first of all, human civilization on Earth in the next 10 years. In minute 5, you will hear about that. And creative society format, there will be no enemies and no wars. นะครับ แล้วก็ no taxes for all SMEs and individuals in US. All Americans will get monthly basic income of $10,000 and to give he run for president in order to give power back to the people and build a creative society worldwide. And the goal is to make the whole world happy นะครับนี่ผมก็เตรียมการมาดีกว่า ดีกว่าครั้งที่แล้วอยู่มั้งเนาะก็บอกว่าคุณร็อบบี้เวลเนี่ยนะครับประกาศเป็นตัวแทนของกลุ่มสังคมสร้างสรรค์นะครับเรื่องต่างแล้วมีประเด็นที่น่าสนใจก็อย่างเช่นว่าเขาพูดว่าอารยธรรมมนุษย์โลกจะดับสูญในอีก10 ปีข้างหน้าไม่เปลี่ยนรูปแบบมนุษย์จากบริโภคนิยมเป็นสังคมสร้างสรรค์แล้วก็ในรูปแบบสังคมสร้างสรรค์จะไม่มีสงครามไม่มีศัตรูไม่มีใครเป็นศัตรูกันนะครับแล้วก็ไม่มีการเก็บภาษีด้วยนะครับมีการละเว้นภาษียกเว้นภาษีกับบุคคลทั่วไปและธุรกิจ SME ทั้งหลายนะครับก็คนอเมริกันทุกคนจะได้เงินเดือนเงินสวัสดิการเดือนละ$10,000อะไรนะครับแล้วก็จะไม่มีภาวะเงินเฟ้อเกิดขึ้นด้วยนะแม้ว่าจะให้เงินขนาดนี้ก็ฟังดูนะครับบางทีอาจจะเป็นไปไม่ได้เท่าไหร่ แล้วก็ขอลองชิงชัยครั้งนี้เพื่อคืนอำนาจให้ประชาชนทุกคนและจะเป็นประธานาธิบดีคนสุดท้ายของอเมริกาเป้าหมายก็คือทำให้โลกทั้งใบมีความสุขนะครับเราจะดูกันที่นาทีไหนมั่งของคลิปวิดีโอนี้ก็นาทีที่5แล้วก็นาทีที่8นาทีที่10 5 8 10 5 8 10 14 22แล้วกันนะประมาณนี้เริ่มกันเลย Okay, let's watch the video together. And we'll also have another video as a reference of this one. But first of all, let's listen to the speech of Mr. Robbie Wells. Facing very soon in the coming years. We, as a civilization, have a maximum. Hello, dear ladies and gentlemen. Can you imagine how... เริ่มจากอินโทรนะครับดูน่าตื่นเต้นRobbie Wells US presidential candidate in 2024 คุณ Robbie Wells Hello, dear ladies and gentlemen. Can you imagine how terrifying it is when a massive torrent of water suddenly rushes into your house and leaves nothing behind? เริ่มด้วยการพูดถึงว่าคุณจินตนาการดูสิถ้ามีภัยอะไรล่ะน้ำท่วมหรือว่าเฮอริเคนถล่มบ้านคุณเนี่ยนะเขาก็บอกว่าประมาณว่าความสูญเสียจากภัยพิบัติธรรมชาตินี่จะสูงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับด้วยเป็นภาวะที่โลกกำลังประสบเรื่องภัยภูมิอากาศนะครับ
แต่ว่าแนวคิดของโครงการนี้จะต่างจากเรื่องทั่วไปนะครับเราจะมักจะเข้าใจว่าโลกร้อนเป็นเพราะ greenhouse gases ใช่ไหมแต่ว่ากลุ่มสังคมสร้างสรรค์เนี่ยเขาบอกว่าโลกร้อนไม่ใช่เพราะภาวะเรือนกระจกแต่เป็นเพราะว่าโลกถึงภาวะครบรอบ 12,000 ปีที่จะทำให้มีภัยพิบัติครั้งใหญ่เกิดขึ้นนะครับแล้วแกนโลกนี่มันหมุนเปลี่ยนแล้วสุดท้ายเขามาฟังดูนะครับในนาทีที่4เนี่ยนาทีที่5เขาบอกว่าเรามีเวลาอยู่กันอีกแค่ The facts and research presented here by an international group of scientists on the cause of accelerating global catastrophes. I know these people, and I understand what they are talking about. These international studies make it clear that what is happening to the climate now is just the beginning. The frustrating progression of cataclysms worldwide indicates that the situation is about to worsen much more rapidly. And this means that more critical anomalies, destructive hurricanes, earthquakes, floods, and unforeseen activations of volcanoes are something that we as humanity will be facing very soon in the coming years. We as a civilization have a maximum of 10 years to live. 10 years at the most. And that's it. Are you ready to die in 10 years? Climate has cornered us all today. And clearly, no one is... Okay, at this point, I somehow disagree that Earth will perish or there will be so huge disaster happening everywhere on Earth that affect all human beings on Earth in next 10 years because I think that's kind of impossible. Shouldn't be possible because our Earth should change gradually, not dramatically. ก็ประเด็นที่ว่าโลกจะเกิดภัยพิบัติร้ายแรงจนมนุษย์สูญสิ้นเผ่าพันธุ์ใน10 ปีนี่ผมว่าไม่น่าจะใช่นะครับ ผมค่อนข้างจะไม่เห็นด้วยเพราะว่าผมเชื่อว่าโลกเรามีการเปลี่ยนแปลงไม่ยังไงล่ะไม่ใช่ฉับพลันทันด่วนอย่างนั้นนะครับโลกน่าจะเปลี่ยนแปลงไปช้าๆเช่นร้อนขึ้นก็ร้อนขึ้นทีละน้อยจนเรา สุดท้ายอีกสัก10,000 ปีเพราะโลกอยู่มาตั้งเฉพาะมนุษย์เองก็เกือบล้านปีแล้วมั้งหรือเปล่า500,000 ปีหรือเปล่าดังนั้นก็โลกไม่น่าที่จะตอนนี้โลกก็ยังดูดีนะไม่น่าจะล่มสลายในอีก10 ปีแต่ก็ฟังเข้าไปนะครับ Really addressing the issue right now. Trillions of dollars have been spent to combat climate change over the last 40 years. So, has anything changed? Yes, it has changed. Climate disasters have started to gain momentum. And no method in today's consumer society can solve this problem. Because human life in our world is worthless. It plays no one and no role. Only money and power play a role. What does our science look like now? The protection of the private interest of a select few. And to effectively respond to the climate challenge, we need the most potent unification of minds from around the world. But this is impossible as long as we have wars. In the consumerist format, we will not be able to find a way out. And this all leads us to a tragic end. Either Biden and Putin will kill us soon with a nuclear blast, or we will die in worse conditions because an atomic strike is quick.
but the climate will torment us for at least several years while we slowly die off. During a race for the presidency of the United States, you will see all the candidates promising you to end crime, inflation, unemployment, child homicide, migration, and climate change. But in fact, no one will ever be able to end it in the current consumerist format. The wars will continue. The violence in society will only increase, and you will continue to be robbed and made poor. Why? Because in the modern consumerist format of society, there is always someone who benefits from it. There are always those whose power is above the people. No one will be able to end this mess in the economy or domestic politics. No one can, because they don't know how. But I know how. So I stand before you today to announce my candidacy for President of the United States of America. And you know why I am confident that I will succeed? Because my platform is the Creative Society. It's your bright, free, secure future. And it's one that millions of people around the world already support. And I will not be building the Creative Society alone. I will be building it not even with millions, but with billions of people. What is a creative society? It is a society where human life is valued above all else, where there is no power of the few over the majority, where all the power belongs to the people. It is a society where there are no enemies and no wars. And so only in a creative society is it possible to unite the world's scientific potential and provide a solution to the climate problem and guarantee the safety of Americans and all people on the planet. Unlike the other candidates who will resist this, who go into a position of power to manipulate, rule the nations, and save their own asses, I go to save humanity. You can put my words in the bank, and they will yield you dividends. I can end all mess once and for all, end wars, and make the world beautiful, peaceful, and prosperous by building a creative society. If I become president, you will all live a life you never dreamed of. It's a world that not even science fiction writers have written about. Free energy, free health care at the highest level for everyone. Free education, and no taxes for small and medium-sized businesses, and no taxes for individuals. Yes, many people will say it's fantasy and can't be, but I say it's real. I guarantee every American an unconditional basic income of $10,000 a month. There will be no inflation. And even more than that, I guarantee that once we move into the creative society, all debt will be canceled. And of course, there will be no utility bills, no energy bills, and everyone is guaranteed free housing. คิดดูว่าโอ้ช่างเป็นคำหาเสียงที่จะเป็นไปได้เหรอจริงๆแล้วแต่จริงๆแล้วมันก็ประเด็นเรื่องให้เงิน 10,000 เนี่ยเหมือนกับในไทยเนาะที่เลือกตั้งก็ข้อเสนอจะให้เงินแต่ว่าผมไม่คิดว่าเป็นการมันจะแก้ปัญหาได้ที่บอกว่าจะให้เงินแล้วไม่มีภาวะเงินเฟ้อเนี่ยดูจะค่อนข้างขัดกันกับธรรมชาติของมนุษย์นะครับในเมื่อถ้าเรายังส่งเสริมการให้เงินก็หมายถึงยังส่งเสริมพฤติกรรมหรือว่าความคิดของมนุษย์ที่ยังพึ่งพาเงินเมื่อมนุษย์ยังนึกพึ่งพาเงินมันก็จะทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อตามมาอยู่นั่นแหละถ้าให้เงินเยอะๆในขณะที่แนวทางที่ผมคิดว่าน่าส่งเสริมมากกว่าคือให้ทรัพยากรให้ที่ดินนะครับ
ซึ่งยังไม่เห็นใครพูดเรื่องการให้ที่ดินนะโอเคเรามาฟังกันต่อผมพูดถึงนาทีที่10แล้วใช่ไหมผมว่าจะดูนาทีที่เท่าไหร่ต่อนะนาทีที่22เหรอหรือว่านาทีที่10 Weigh your taxes to force you to vaccinate, to force you into debt slavery, and to make as much money off you as I can. I am running for president of the United States of America to give power back to the people and build a creative society worldwide. I am running for president of the United States of America to be the first president of the people and the last president of America. Yes, you heard right. The last president of America. Why? Because ฟังนะครับนี่คือแนวทางหนึ่งของกลุ่มสังคมสร้างสรรค์ก็คือเขาคิดว่าอำนาจนั้นต้องเป็นของทุกคนนะครับไม่ใช่อำนาจอยู่ที่ตัวผู้นำหรืออยู่ที่รัฐบาลดังนั้นจะไม่มีรัฐบาลไม่มีประธานาธิบดีเขาจะเป็นประธานาธิบดีคนสุดท้ายของสหรัฐคือหลังจากได้เลือกตั้งแล้วเขาจะเปลี่ยนระบบใหม่ทั้งหมดจะไม่มีรัฐบาลไม่มีอำนาจไม่มีตัวแทนที่มีอำนาจต่อไปนะครับอำนาจจะกลับคืนสู่ประชาชนสู่มนุษย์ทุกคนจะเป็นไปได้ไหมแล้วก็น่าสนใจนะครับso this is one characteristic of creative society that power belong to the people, to all human beings, not government or presidents. So that's why he said he's gonna be the last president of United States of America. And next, let's watch on about 20 minutes or 22 maybe. Okay, about here. And it will be the same in China. If I put myself up for election against Xi Jinping and the entire Communist Party, all of China will be for me. Because the creative society gives freedom and equality to the Chinese. They will be provided with everything. The creative society will provide for everyone and remove violence and unjustified control. No more corruption, no more power, no more slavery. No one will rule over people, and the Chinese will manage their own lives. A creative society is caring for the individual when the whole society takes care of one person, and one takes care of the entire society. The creative society is the future of all mankind. Every normal, adequate person wants to live in a creative society. Only those who do not know about it do not support it. If people knew, everyone would support, except for a few idiots who want to power over you. In the interest of ordinary Americans, the interest of America. ประเด็นที่เขาบอกว่ามีคนที่ไม่เห็นด้วยก็อาจจะเป็นคนส่วนน้อยหนึ่งที่อยากจะมีอำนาจเหนือคนอื่นแต่ผมมองว่าปัญหามันเกิดเพราะในทุกวันนี้เนี่ยผมเห็นคนจำนวนมากเลยที่อยากมีอำนาจเหนือคนอื่นในรูปแบบไหนนะหรือก็ในรูปแบบของเงินไงที่เหมือนกับว่าพอมีเงินแล้วก็มีอำนาจมีสิ่งที่เหนือกว่าคนอื่นประมาณว่าอยากแต่ละคนเนี่ยล้วนแต่อยากรวยว่างั้นเถอะอยากรวยเพราะอะไรเพราะว่าเงินที่มีมากกว่าคนอื่นนั้นทำให้ตัวเองสามารถจ้างคนอื่นทำอะไรก็ได้ก็นั่นก็ประมาณว่าคนจำนวนมากอยากมีอำนาจเหนือคนอื่นอยากควบคุมคนอื่นอยากใช้คนอื่นอยากได้ประโยชน์จากคนอื่นไม่ค่อยมีใครที่จะอยากเท่าเทียมคนอื่นเอาแค่เท่าเทียมคนอื่นไม่ต้องรวยแต่ว่าเท่าเทียมหรือว่าสามารถดูแลตัวเองได้แล้วก็ช่วยคนอื่นได้แค่นี้น่าเป็นอย่างนี้มากกว่านะIs for every American to live better than anyone else in the world. The interest of the creative society
is for everyone to live in peace and prosperity, the way all Americans should live. So we will build a creative society all over the world, and we will start here in the United States. Yes, I say all over the world, not just America, because we Americans can't be happy when there are wars somewhere, when children are starving somewhere, and when someone is dying of thirst. We are not beasts. We are human beings. We are Americans, and our conscience and honor will not allow us to be happy and free when there is violence and injustice in the world. So our goal is to make the whole world happy, which can only be achieved in a creative society. Because the creative society นะครับก็เป็นการพูดที่ดีนะครับก็มีจุดดีหลายอย่างแต่ก็มีจุดที่ผมเองก็อาจจะเห็นต่างบ้างอยู่นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นอะไรล่ะเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นความเคลื่อนไหวหรือว่าอะไรการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจว่าเฮ้ยกลุ่มสังคมสร้างสรรค์จะลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐแล้วผมเคยถามคุณโอเลนาตอนที่เขามาร่วมงานคุยเฟื่องกับผมนะว่าแล้วมันจะมีการลงเลือกตั้งของกลุ่มสังคมสร้างสรรค์ในยูเครนประเทศที่เขาอยู่ไหมเขาก็บอกว่ายังประมาณว่ายังเพราะมันอยู่ในช่วงของการทำไมให้ความรู้กับผู้คนก่อนเกี่ยวกับเรื่องรูปแบบสังคมสร้างสรรค์แต่ในตอนนี้มันเหมือนกลุ่มสังคมสร้างสรรค์เนี่ยได้ดำเนินการอย่างรวดเร็วไปกว่าที่คิดมากนะครับได้ถึงขั้นร่วมลงชิงชัยการเลือกตั้งรัฐบาลประธานาธิบดีสหรัฐซึ่งไม่รู้นะครับว่าจะมีข่าวออกมามากแค่ไหนแต่ก็หรือว่าจะสำเร็จหรือจะเป็นยังไงนะครับก็แต่มันเป็นสิ่งที่น่าติดตามนะทีนี้okay, I said that Creative Society has made a big move, a surprising move for me that they join the political event so faster than I expected, and it's the big one, the biggest one, the U.S. presidential election. Now more people will hear. A lot more people will start to hear about Creative Society, and then maybe they will discuss. But well, let's see. I agree and disagree in certain points with the ideas of Creative Society, but I think this is a good thing that happened. Maybe we can see positive changes follow from this candidacy of Mr. Robbie Will. But okay, next let's see briefly about the video of Creative Society. That's why they say Earth has only 10 years left. We human beings have only 10 years left. เดี๋ยวมาดูวิดีโอต่อไปกันนิดหน่อยนะครับว่าทำไมกลุ่มสังคมสร้างสรรค์ถึงบอกว่าเรามนุษย์โลกเนี่ยมีเวลาเหลืออยู่แค่10 ปีนี่นะครับเป็นวิดีโอนี้นะDear viewers, and right now we would like to invite our scientist from the Climate Department of Creative Society. It is my honor to introduce you to Yelizaveta Kromova, geologist and geophysicist. Yelizaveta, the floor is yours. Здравствуйте, уважаемые участники форума. Greetings, dear participants and viewers of this forum. Today it's a great honor for us to present the
confirmed by the discovery of researchers from Leeds. They studied kilometers of fields of tephra, meaning settled volcanic ash, at the bottom of the Pacific Ocean near the Juan de Fuca Plate. A mathematical model showed that such plumes could only be formed by a massive explosive eruption. In addition to the spread of heat, volcanoes during explosions burst out of hydrotherms. โลกต้องประสบ The core of our planet. The core of our planet is an entire system that synchronizes and stabilizes all processes on Earth. It plays a pivotal role in the climate change that is happening right now on the planet. The core of our planet consists of two parts. The inner core is a huge solid mass. Around it, there is the outer liquid core of molten iron, which is constantly rotating. The flow of molten iron is the outer core in the to us. We want to draw your attention to a number of other studies on these issues. On May 4, 2022, the largest อันนี้เขาก็พูดถึงว่าที่ดาวเคราะห์ดวงอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวอังคารหรือว่าดาวพฤหัสดาวเนปจูนด้วยยูเรนัสมั้งที่ผมฟังมานะว่ามันก็เกิดภัยพิบัติอย่างนี้ขึ้นมาเหมือนกันตัวผมเองนี่นึกเถียงว่าเฮ้ยทำไมดาวดวงอื่นไม่มีเขาก็พูดเรื่องอันนี้ดาวดวงอื่นก็เกิดภัยพิบัติอย่างนี้เหมือนกันเพียงแต่ไม่มีชีวิตคนอยู่ที่นั่นใช่ไหมผมก็ฟังไปเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนะครับแต่ก็ไม่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้หรือถ้ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆถ้าโลกจะล่มสลายใน10 ปีจริงๆมันก็ไม่ใช่ความจำเป็นที่เราจะต้องมายังไงล่ะมาเร่งล้มล้างระบบบริโภคนิยมแต่เราน่าจะเปลี่ยนแปลงคนให้พึ่งพากันแล้วก็ช่วยเหลือกันคือไม่ใช่ยังไงล่ะคือไม่ใช่การเหมือนกับไปยึดติดกับแนวคิดอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นการพิเศษแต่ว่าทำไงให้คนมีความสุขได้เลยในตอนนี้แล้วก็อยู่กันด้วยความรักความเอื้อเฟื้อได้เลยเท่านี้ก็ถ้าสมมุติโลกจะแตกก็ใน10 ปีก็คนจะได้มีความสุขด้วยกันมากกว่าที่เราจะเถียงกันว่าเป็นเพราะคุณอะไรจนโลกแตกหรือยังไงเนี่ยนะโอเค and I said the Creative Society raised many studies saying that Earth is in a period that in next 10 years is gonna be a big disaster happening, and this also happens in other planets. But I think what's more important than turning a consumerist format into creative society format, maybe what we should pay more attention is that human beings should love each other more and stop separating, stop having borders, stop having wars, and live with love. Then that's it. ก็นะครับเปลี่ยนโลกให้ไร้พรมแดนและไร้สงครามในวันนี้ก่อนไม่ว่าเวลาที่จะเหลืออยู่จะมีเท่าไหร่ก็มนุษย์ก็น่าจะมีความสุขไปด้วยกัน earthquake ever observed, the largest quake, ever observed on another. For them, but not for us. Those people who worked with us for many years are ก็เอาแค่นี้เนาะในเรื่องของ Creative Society ทีนี้มากี่โมงแล้ว16:52อาจจะเกินมาฟังเรื่องของคุณอีลอนมัสก์มั่งดีกว่านะ
อีลอนมัสเนี่ยพูดในการ next topic is gonna be about the interview of Mr. Elon Musk in the World Government Summit 2023. Wrong word, but system. And Twitter is essentially an accelerant to that sort of maximally useful everything app. We can stick to like minute. More reasonable since they have reputational. It just sounds like propaganda. So นี่เป็นเรื่องของ I would like encourage CEOs and เกี่ยวกับเรื่องการอนุญาต companies ให้ and วิพากษ์วิจารณ์นี่นะเขาก็บอกว่า legislators and เราควร ministers and so forth to speak authentically and to if there's a say a particular policy to explain it and I think there's sometimes a concern about criticism. But I think at the end of the day, having some criticism is fine. It's not that. It's really not that bad. I mean, I'm constantly attacked on Twitter, frankly, and I don't mind. It's Elon Musk you have to be somewhat thick-skinned, I suppose, at times. Just because they really will try to twist the knife. การมีรัฐบาลโลกนะครับ But I think just like I said, just as a forum for communication, it's great, and I would just encourage more communication, and like I said, to sort of speak in an authentic voice. Like sometimes people will have someone else be their sort of Twitter manager or something like that, and I think people should just do their own tweets. It sounds. And like sometimes you make a mistake or something, it's fine. But I think just doing your own tweets, just like you would do your own, you give a talk here, or you would, have a meeting at a summit or something. I think that's the way to do it is to actually do the tweets yourself, and convey the message that you want directly. Yeah, so, but I mean, one thing I should say, I know this is called the World Government Summit, but I think we should be maybe a little bit concerned about actually becoming too much of a single world government. If I may say, that we want to avoid creating a civilizational risk by having, frankly, this may sound a little odd, too much cooperation between governments. If you look at, say, at history and the rise and fall of civilizations, really all throughout history, civilizations have risen and fallen, but it hasn't meant the doom of humanity as a whole, because there've been all these separate civilizations that were separated by great distances, and so, say like while Rome was falling, Islam was rising, and so you had like the sort of caliphate doing incredibly well while Rome was doing terribly. And that actually ended up being a source of preservation of knowledge and many scientific advancements. And so I think we want to be a little bit cautious about being too much of a single civilization, because if we are too much of a single civilization, then if the whole thing may collapse. I'm obviously not suggesting war or anything like that, but I think we want to be a little bit wary of actually cooperating too much. It sounds a little odd, but we want to have some amount of civilizational diversity such that if something does go wrong with some part of civilization, that the whole thing doesn't collapse, and humanity keeps moving forward. Thank you. นี่เอาละเพื่อไม่ให้เสียงขัดกันผมให้ฟังคุณอีลอนมัสก์พูดให้จบนะครับมันมีประเด็นที่น่าสนใจในคำพูดส่วนนี้ของเขานะครับที่พูดถึงว่าหลังจากที่พูดเรื่องของการเปิดให้วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะเขาก็พูดถึงว่านั่นเรื่องของเขาเข้าใจว่าในการประชุมครั้งนี้ตั้งชื่อว่าการประชุมสุดยอดรัฐบาลโลกแต่ว่าเขาอยากให้คนตระหนักหรือว่า
ระวังกันหน่อยเกี่ยวกับเรื่องความร่วมมือหรือความเป็นหนึ่งเดียวที่มากเกินไปของรัฐบาลโลกประมาณว่าเราไม่น่าที่จะทำให้โลกเกิดความเป็นหนึ่งเดียวมากเกินไปเขาพูดประมาณนี้นะว่าอย่าให้เกิดความร่วมมือของรัฐบาลทั่วโลกในระดับที่สูงเกินไปเพราะว่าถ้ามันเกิดการล่มสลายของอารยธรรมทั่วโลกแล้วมีสังคมเป็นโลกเดียวหรืออารยธรรมเดียวเนี่ยมันจะล่มสลายไปทั้งหมดนะครับแต่ว่าเราจะเห็นว่าในอดีตที่เราแยกอารยธรรมหลายๆอารยธรรมเนี่ยมันก็ทำให้ในอย่างเช่นช่วงที่อะไรนะอารยธรรมอียิปต์ล่มสลายเนี่ยแต่อารยธรรมอิสลามก็รุ่งเรืองขึ้นมาประมาณว่าการที่มีช่วงห่างหรือว่ามีการเว้นระยะของอารยธรรมต่างๆเนี่ยนะครับมันทำให้โลกไม่ได้ล่มสลายไปทั้งหมดในคราวเดียวนะครับแต่ว่ามันจะมีส่วนที่เหลือรอดแล้วก็เจริญต่อมาดังนั้นเขาจึงเหมือนกับไม่เห็นด้วยกับความเป็นหนึ่งเดียวของมนุษย์ทั้งโลกเท่าไหร่นะนี่คือประเด็นของเขานะครับเดี๋ยวมาฟังว่าคนผู้ดำเนินรายการเขาจะตอบยังไงนะแต่ว่าในส่วนนี้ผมก็ในความคิดของผมเองก็คิดว่ามันเป็นความคิดที่น่าสนใจเหมือนกันในตัวนักธุรกิจหรือว่าเจ้าของบริษัทที่ทำอะไรเปลี่ยนแปลงโลกสำเร็จแล้วครับยอดเยี่ยมแห้งครับนั่นน้ามาตัดต้นไม้นะครับผมก็ว่าในมุมมองของเจ้าของบริษัทผู้เปลี่ยนแปลงโลกอย่างอีลอน มัสก์หรืออาจจะรวมถึงคุณมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กแห่ง Facebook หรือเจ้าอื่นๆนะครับว่าเขาอาจจะไม่อยากให้รัฐบาลทั่วโลกเป็นหนึ่งเดียวซึ่งมันเป็นประเด็นที่น่าสนใจว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นถ้ารัฐบาลโลกเป็นหนึ่งเดียวเขาเจรจากับรัฐบาลเดียวแล้วทำธุรกิจได้ทั้งโลกมันจะไม่ดีเลยแต่ว่าความเป็นจริงเขาอาจจะกลัวการถูกรังแกจากรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งอย่างเดียวหรือว่าด้วยความที่รัฐบาลต่างๆแยกกันอยู่อย่างเงี้ยทำให้เขามีโอกาสเจาะไปให้บริการกับคนทั้งโลกได้แล้วก็สุดท้ายมีคนสนับสนุนบริษัทเขาหรือธุรกิจของเขาทั่วโลกเนี่ยมากยิ่งกว่าประชากรในประเทศใดประเทศหนึ่งทำให้เขาธุรกิจเขายิ่งใหญ่กว่ารัฐบาลใดๆเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าแล้วสุดท้ายพวกธุรกิจเหล่านี้ก็จะแข่งขันกันโดยไม่ได้ใช้อำนาจควบคุมผู้คนแต่ว่าใช้บริการเป็นสิ่งที่ควบคุมผู้คนนะครับคือผู้คนมาเต็มใจใช้บริการของเขาเองนะครับแล้วก็ต้องยอมรับเงื่อนไขในการใช้บริการของเขาอะไรอย่างนั้นเขาก็จะเป็นเหมือนรัฐบาลโลกตัวเขาเองอาจจะเป็นรัฐบาลโลกแต่ก็มีหลายรัฐบาลโลกควบคู่กันมีรัฐบาล Google รัฐบาล Facebook รัฐบาล Tesla รัฐบาล TikTok อะไรอย่างเงี้ยนะครับเกิดควบคู่กันโดยที่แต่ละคนต้องแย่งกันให้บริการประชาชนอย่างนั้นหรือเปล่าก็ดูกันต่อไปทีนี้มาฟังคำตอบของผู้ดำเนินรายการ I hear you I agree and disagree with you at a certain point and I think it's today people they don't fight with sword anymore I mean they have nuclear weapons. So if there is this conflict, the whole civilization will be gone. The whole human civilization will be gone. And what we are trying to do here at the Emirates actually is to do exactly what you are saying. We have 180 nationality. You have every single race, every single religion, and we're trying to create a model that show the world that it doesn't matter who you are, what your color, what's your religion, where you're from.
humanity can live in peace and harmony. So that's the response by the moderator. That's also impressive. ก็คำตอบของผู้ดำเนินรายการก็บอกว่าเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยในส่วนหนึ่งบางส่วนแต่ว่าอยากให้คุณอีลอนมัสก์คิดในเรื่องหนึ่งว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ได้รบกันด้วยดาบอย่างในอดีตนะครับแต่ว่ารบกันด้วยนิวเคลียร์ซึ่งถ้าเกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้นมานะครับระหว่างประเทศต่างๆที่แยกกันเนี่ยนะครับที่มีรัฐบาลต่างๆแข่งขันกันเนี่ยโดยไม่มีรัฐบาลโลกเนี่ยนะเกิดรบกันด้วยนิวเคลียร์แล้วทีนี้มันจะเกิดภัยพิบัติภัยร้ายแรงที่อาจจะทำให้อารยธรรมทั้งโลกทั้งหมดตายหมดนะครับเพราะว่าใช้อาวุธที่ร้ายแรงห้ามหันกันสุดท้ายไม่มีใครเหลือรอดนี่เขาก็พูดถึงประเด็นนี้แล้วก็พูดถึงประเด็นของประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยนะครับว่าพยายามทำให้เห็นว่าในประเทศในสังคมที่มีผู้คนหลากหลายมีทุกเชื้อชาติศาสนาภาษาอะไรมาอยู่ร่วมกันเนี่ยสามารถอยู่ด้วยความปรองดองร่วมกันอย่างมีความสุขด้วยกันทั้งหมดได้นี่ก็เป็นคำตอบของเขานะครับ so okay that's all for the this video about the World Government Summit. I think we should maybe you are interested in this summit and maybe you and I myself will also try to find the time to study more about this World Government Summit later. But for now, I think we should come to our third topic because our time is running out. อันนี้จะหมดเวลาแล้วขอมาประเด็นที่3นะครับจบเรื่องการให้สัมภาษณ์ของคุณอีลอนมัสก์นะครับมาถึงเรื่องของไอ้ตัวผมเองเนี่ยในการเลือกตั้งทั่วไปของไทยในวันที่14พฤษภาคมเนี่ยนะครับผมก็บอกไว้ว่ายังไงล่ะเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะครับhow about my post นี่เดี๋ยวนี้สิเอาเฮ้ยเดี๋ยวนี้ดูคุณกองจักรเนี่ยคุณกองจักรโพสยังไงว่าพรรคไหนอยากได้คะแนนเสียง1 เสียงของผมในการเลือกตั้งนี้ไม่ต้องซื้อเสียงกับผมเลยนะครับแค่ขอนโยบายที่จะสนับสนุนให้โลกหมดสิ้นสงครามและไร้พรมแดนนะครับทั่วโลกไม่ต้องมีกองทัพใดๆอีกต่อไปและทุกคนสามารถเดินทางทั่วโลกได้อย่างเสรีไม่ต้องผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองเพราะว่านี่จะเป็นนโยบายที่เกิดประโยชน์ยิ่งใหญ่ต่อชาวโลกและเป็นนโยบายที่จะทำได้จริงเพราะว่าแม้จะมีคนหลากหลายแต่เราจะอยู่ร่วมกันได้เหมือนประเทศหนึ่งที่มีคนหลากหลายนี่แหละขอแค่นโยบายเท่านี้ผมก็บอกอย่างนี้แต่ถ้าไม่สะดวกจะสนับสนุนนโยบายนี้ในตอนนี้ก็เอาอีกนโยบายหนึ่งว่านโยบายทำให้ทุกคนเป็นสุขทุกขณะนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างไรด้วยการบอกให้ทุกคนรู้ว่าความสุขนั้นอยู่ที่การได้ทำดีนะครับแล้วสุดท้ายนะครับถ้าทุกคนมีความสุขโดยการทำดีด้วยการไม่ไปทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะครับก็จะไม่มีการใช้กำลังสู้รบกันและไม่มีใครปิดกั้นเสรีภาพในการเที่ยวทั่วโลกอย่างสันติของใครตามมานะครับทีนี้ก็เพิ่มอีกนโยบายหนึ่งเป็นตัวเลือกให้แก่พรรคการเมืองหรือสสที่จะลงเลือกตั้งว่าหรือไม่งั้นก็ประกาศว่าจะให้สิทธิขั้นพื้นฐานแก่ทุกคนไทยทุกคนเอาแค่เริ่มจากคนไทยทุกคนก่อนให้ถือครองพื้นที่ส่วนตัวได้1 ไร่ต่อคนโดยเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมต่อการเกษตรเพราะว่าที่ดินที่เหมาะสมต่อการเกษตรในไทยนั้นมีพอให้คนไทยทั้ง70 ล้านคนแบ่งกันได้ถึงคนละ2 ไร่กว่า
แต่ว่าเอาไปแค่1 ไร่ต่อคนนี่ก็เพียงพอแล้วกับการใช้ชีวิตแบบพึ่งพาตนเองได้อย่างสมบูรณ์แล้วก็ขอแค่1 ใน 3นโยบายนี้ก็พอพรรคไหนที่เสนอนโยบายเหล่านี้ไปทำก็จะกาให้นะครับแต่ถ้าไม่มีพรรคไหนเสนอก็จะไม่ไปลงเลือกตั้งอะไรประมาณนั้นนี่ก็แนวทางของเรื่องการมีคนละ1 ไร่นี้มันก็ส่งเสริมการรวมโลกด้วยนะเพราะว่าถ้าแต่ละคนมี1 ไร่แล้วก็ที่1 ไร่ของแต่ละคนมันไม่ติดกันใช่ไหมมันก็จะเหลือที่สาธารณะอยู่ระหว่างที่ส่วนตัวต่างๆแล้วที่สาธารณะนั้นมันก็จะเชื่อมต่อไปทั่วโลกทีนี้คนก็เดินทางได้ทั่วโลกเหมือนกันแล้วก็โดยระหว่างทางก็อาจจะผ่านผนังบ้านผนังห้องส่วนตัวของแต่ละคนที่แต่ละคนก็อาจจะเอื้อเฟื้อคนอื่นหาน้ำมาไว้บริการคนก็เดินเที่ยวกันไปนะครับมีไม้ผลอะไรเก็บกินตามทางอะไรเงี้ยนะครับการเดินทางทั่วโลกก็สะดวกและปลอดภัยดีไหมSo, and I post in my Facebook that any political party want to get my vote in the upcoming election on 14 May 2023. You don't need to give me any money. I just want you to announce a policy to get rid of all wars and borders throughout the world. It will result in abolishment of all armies in all countries. And all human beings will have a basic right to travel around the world freely. Another policy is that you may say that you will encourage all human beings to be happy all the time regardless of any financial status, nationality, religion by telling them that this goal to be happy all the time can be achieved by being content with any current situation and knowing that one is doing good things or doing a good thing for true happiness. And eventually this will lead to no war and no borders in the world also. And I added one more option for them, that is to give a basic right to any Thai citizen who wants to have a land right, private land of 1 right or 0.4 acre. Anyone can have that. This is my proposal, and hope there will be some parties or some MPs candidates say about this policy. Otherwise, I will not go to the election นี่นะครับก็มีผมเองก็เขียนคอมเมนต์ไปว่าถ้าไม่มีพรรคไหนหรือว่าที่สสคนใดถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวนะครับมันตรงนี้มันบังเนาะทำไงมันจะไม่บังถ้าไม่มีพรรคไหนหรือว่าที่สสคนไหนนำเสนอ1 ใน 3นโยบายนี้ผมจะไม่ไปเลือกตั้งไม่ต้องเอาเงินมาซื้อเสียงมาฝากไว้กับใครนะครับทำไมมันถึงผมควรจะอีดิทเลยนะเนี่ยเดี๋ยวผมมาอีดิทผมจริงๆแล้วมันมี3นโยบายนะไม่ใช่2นะก็นี่ก็เป็นหนทางหนึ่งนะครับใครอยากจะเอาไปทำบ้างก็ได้เลยนะครับจะก๊อปข้อความไปใช้ก็ตามสบายเลยนะครับใครที่คิดว่าอยากช่วยรวมโลกด้วยวิธีการนี้นะครับโอเคก็ขอจบการไลฟ์ครั้งนี้เพียงเท่านี้ละมั้งนะครับ I think that should be it for this Facebook live of this World Unification Talk, for this episode of World Unification Talk. ก็รายการคุยเรื่องรวมโลกตอนนี้ก็คงสมควรแก่เวลาและสมควรแก่เนื้อหาพอประมาณแล้วเนาะก็จบการคุยเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า
นะครับหวังว่าจะสามารถจัดได้อย่างน้อยก็เดือนละครั้งเนาะน่าจะดีมาคุยกันจะพยายามหาเรื่องที่น่าสนใจมาพูดคุยแล้วก็ช่วยส่งเสริมให้การรวมโลกเกิดขึ้นได้จริงนะครับสักเผื่อมีส่วนช่วยได้สักนิดหน่อยเล็กน้อยก็ยังดีเนาะโอเค I hope I can help make the world become more peaceful and more freedomful somehow. Thanks for watching. See you in next episode. Bye bye. Stop. ไหนล่ะ I want to close. Okay.